Le loup des hommes. Loup des hommes et des étoiles, reflet d'école, gris et vert, il est 6 heures, enclume de silence. Voix du loup, voix lactée, les deux échines bêtes se mélangent et naissent. Omniprésence. Plus qu'une légende, les petits enfants, d'hommes au sein, les rêves livrés peu à peu deviennent. Écoute ce qu'il écoute. C'est un torrent, c'est une rivière. Ainsi parle le silence. Des milliers de vents. Dansent ainsi les arbres, inaudibles et graves. Aussi l'écho des cris et des écorces rouges qui écoutent, sinon le silence. Les corbeaux le soir, sur la colline tranquille, annoncent le calme enfin. Pas, des sourires empruntés, volent, c'est l'air léger qui rapproche du ciel. C'est en haut la frontière des songes, des pensées, éclair blanc et audible. La nuit s'enfonce aux dormeurs des prés et belle suspente. Elle savait, elle, se sauver, c'est la moisson d'aimer. Entre les murs, verts, absence de soi, à sauver les apparences. Tempe, chancre, les mains sur les oreilles, qu'elles ne contiennent la tête aux idées bouleversées. Tout arrive, pensée, à la force d'un vent gai, ou tout aussi effrayant, il brise la conscience.
des pas longs, différents, ceux-là qui entrent dans la conscience, celle-là si différente, le jardin des songes, non, pas dormir, l'antre de rêve, les abstractions relatives. Le jardin des songes. Les derniers pas s'enfoncent à la nuit des rêves. Ceux-là, sans clé, effondrent les sentiers plats des journées. Celles-là, éclairées puis retournées, d'un monde bleu nuit qui chante, au clair des lunes noires. Une à une, des années annoncées appellent depuis demain, certitude, des ombres malignes, les cendres des suies, des pensées enflammées, tourbillons, les chariots viennent. La nuit s'endort au vacarme blanc. Pas si vite, les portes se referment, et ce monde alors s'abreuve des déraisons qu'abreuvent les marées du ciel. Marées du ciel. Hier, 3 jours séparés, la boussole du temps, cerclés aux poignets, or, cuir et remontoir. Le ciel fait ce qu'il veut et décide soudainement d'une arithmétique vivante, 1 égale 3, et voilà que la terre joue à l'homme qui court et dort, beauté. Scintillent les feux, les sommets, les sapins, les crinières. Opposé, tout y appelle silence, vacarme, solitude, foule. Vide, complexe, solo, cosmopolite, rêve, immersion, fraîcheur, lourdeur, dénomination. Une odeur, un climat, pourtant insuffisant s'il fallait le décrire, s'enfonce mais jamais lugubre. Jump, saut, énormément, un pas, tourne ronde. Havane, rouge, vert, or, poivre, sel, battement de cœur, l'attente létale, l'étance au sein d'une mère, un jour, la vie donne la vie. Approuver n'est pas accepter, aucun choix d'être, d'autant, autant. Les verbes passent, mémoire, rideau,
baie vitrée, croire, n'y est pas, voir des histoires. Les loups séparent les fins des prés aux gardiens. La famine appelle, union, rythme. Telle nature sauvage, belle, intransigeante. Hommes des maisons, les domestiques, tous au pas des pires, des empires. Au service de l'automne, voyez simplement. Hublot, les cieux noirs parfaits, enveloppés des lointains, qui j'ai froid du monde, seul l'oubli du s'impose le grand silence contre, seul. Rien, plus rien n'affronte, retrancher, se libérer, croit-on, et y trouver refuge dans le cabanon, de pierre, de bois, toit de voile et porte en rondin, oubli, s'oublier du monde au monde, un pas, juste un pas de côté, et s'écarter de la face du monde, distance, silence, tranquillité, zéro, calme. Voilà comment devient la vie, lente, longue, attente, cernée, des rêves et de l'immense cadre dehors, projection.
Les yeux du monde jouent, oublient que ce monde existe. Il sait qui sont les corbeaux, comme il s'agissait d'une élévation. Il y a tant d'humour, de sel amer dans le ciel. Il lui permet de monter, tel un corbeau au liseré, des vents remontant les flancs de falaises perdues, au lointain des crêtes bleues, ennuagées. Qu'il croise ainsi les épaules courbées, voûtées. Voici les corbeaux, vestes noires et le langage gras. Voici les corbeaux qui, à deux, envoûtent des pires les êtres minuscules terriens, quittant ainsi les refuges et pleurs, immobilisés dans la peur et l'effroi. Ils sont ainsi, deux à remuer toute vie qui grouille, d'un champ qu'ils survolent, à l'aise sous les vents ascendants. Voici les corbeaux, tels qu'ils sont réellement, et comme sont les proies aussi. C'est un créneau, c'est un fait. Réveil au plus profond, tout n'est qu'imaginaire, aucune réalité, jamais naître. Comment vivre là, qui, comment, imprévisible. Tout n'est qu'imaginaire, rien n'est rassurant. Vide, c'est la chute des dieux. Est-ce la chute mystique? Depuis si longtemps, hier, même avant, au plus jeune âge, pas rassuré d'être dans cette boîte vulnérable et sans issue. Et pourtant, plus seul dans cette immense forêt, aux multiples langages, cela parle. Qu'est-ce que ça change? Maquis, repérage.
Il va au-devant de ces démons, un ruisseau coule dans la forêt, au ventre creux entre deux énormes mamelles. Elles sont l'école qu'abritent les peurs et les pires craintes, tandis que ses pas et ses mains rencontrent d'autres empreintes d'étranges hommes aux pieds nus et larges, envoûtés par les arbres parfois tombés et les sols remués de fond en comble noir, humide, la verdure teintée, des pois onyx sombres et gris. Il respire à fond et regarde, libre, à tel point démuni et livré. L'instinct parle. Est-ce la peur qui guide ses pas? Il se voit livré à lui-même, non pas qu'il soit seul, qu'un être à la place maîtresse semble parfois diriger, écouter, décider, plutôt faire ce calme absolu. Et tue les contradictions, des voix qui parlent à pleine radio, là enfin se taisent. Un certain être primitif fait le close-off. Le feu brûle dans cet esprit. Il n'y a pas de répit. Il s'abandonne alors, exposé à la vue transcendante des arcs de rayons solaires, et donne un visage à cette chute inlassable. Silence du loup, écoute, attentif, calme, en dehors. Chats, renards, ours, oiseaux de toutes sortes, insectes aussi, ceux-là. Champignons, faune, gris, rouge, arbres déracinés, bois tombés, arrachés, feuilles noires, marron. Cette forêt parle de ses pieds, étrange. Cette manière de regarder, c'est plus une affaire d'acuité. Elle n'a pas de secret, pas plus que le visiteur n'en a pour elle. La forêt regarde, te voilà, être entier, entité. Ça, c'est la réalité, vertige, frisson. Pas d'étourdissement sans danger. Il n'y a pas à perdre de temps avec ces supercheries de l'esprit.
Imagine l'île solitaire au toit perché d'une verdure et au vent seul, organisé. Voici folles voiles les vents, les rimes, des gréements rythment les selles embarquées, l'air mouillé, transformé.